itu pesantren tua bagus semua. Ya, nanti aja bang kita ngecek ini ya gimana adanya. Satu, belakang. Belakang. Tadi mah ngomong kak ke bawah udah sampai kak ke bawah udah sampai. Mana sih? Mana api? Orang dibilang belakangan. Satu datangnya belakangan. Supirnya slow banget. Satu. Itu udah lewat. Banyakan itu mah. Wah, Bang. Udah ini. Apa jalannya ke rewel kalau itu. Bapak belum nyampe. Nggak boleh oleh itu doang sih. Api. Mana api itu? Hah? Aceh, bapak gua mana tuh? Bisa tuh. Hah? Bapakmu di mana? Pakai cek belakangan di mana? Dia pakai cek duluan. Tapi aku mana nih? Mungkin nggak ikut dia lagi katanya ya. Ini dia dengan babak chef. Enak kan? Benar tadi. Iya di mana? Mana dari itu mana? Mana dia? Buat terus aki-aki.